Quando Paolo Cuando Pablo è invitato a parlare alla es sinagoga invitado a hablar di en la Antiochia sinagoga en Antioquía per spiegare questa para nuova dottrina, explicar esta nueva doctrina, per spiegare Gesù, per para explicar a Jesús, proclamare Gesù, para proclamar a Jesús, Paolo comincia parlando Pablo della storia della comienza salvezza. hablando de la historia de la salvación. Si alzò Paolo Se levantó Pablo e incomincia. y comienza. Il Dio di questo popolo di El Dios Israele de este scelse i pueblo de nostri Israel padri eligió a e nuestros raisò il padres popolo durante il suo y esilio los in terra convirtió d'Egitto. en un gran pueblo por la Tutta la tierra de salvezza, Egipto la y storia della toda la salvezza. salvación, la historia de la salvación. Lo stesso fece Stefano Lo mismo hizo prima Esteban del martirio e anche Paolo antes del un'altra volta. martirio y Pablo también otra vez. Lo stesso fa l'autore della lettera Lo agli mismo ebrei hace el autor de la carta a los hebreos quando racconta cuando cuenta la storia la di historia Abramo e de di tutti i Abraham nostri padri. y de todos nuestros padres. Lo stesso abbiamo cantato oggi Lo noi, mismo lo hemos cantado hoy. canterò in eterno Cantaré l'amore del Signore. eternamente el amor del Señor. Farò conoscere con la mia bocca la Haré tua conocer fedeltà. con mi boca su fidelidad. E abbiamo cantato la storia Hemos di Davide. cantado la Ho historia de trovato David. Davide, il mio servo. Encontré a David, mi Lo servidor. stesso Lo fanno mismo hacen Matteo e Luca. Mateo y Lucas Cominciano a parlare di cuando Gesù, comienzan a hablar de prendono la Jesús. genealogia di Gesù. Toman la genealogía de Jesús. Cosa c'è? Che dietro Gesù ¿Qué c'è una cosa storia, quieren decir? Que detrás de Jesús hay una storia di grazia, una historia de gracia, una storia di elezione, una historia de una storia elección, di promessa. una historia de promesa. Il Signore ha scelto El Abramo Señor eligió a Abraham e ha andato col suo popolo. y ha ido con su pueblo. All'inizio della messa, En el inicio de la nel misa, canto d'inizio, en el canto de inicio, abbiamo detto quando hemos avanzavi, dicho, Signore, davanti al tuo cuando popolo ibas con tu pueblo, Señor, adelante, e aprivi y abrías cammino camino, e camminavi y accanto al tuo caminabas popolo, vicino junto al a tuo tu popolo. pueblo, cercano a tu pueblo. C'è una storia Hay una historia di Dio con de il suo Dios popolo. con su pueblo. E per questo quando Paolo è Y por eso cuando chiesto di spiegare a Pablo se le il pide perché la explicar fede in Gesù el por Cristo, qué la fe en Jesucristo, non comincia da Gesù no, Cristo, incomincia dalla no storia. comienza con Jesucristo, Il comienza con la cristianesimo historia. El è una cristianismo dottrina, sì, es una ma doctrina, non sí, solo. pero no solamente. Non solo No solo sono le cose che noi son crediamo, las cosas que è nosotros una creemos, storia es una historia che porta a questa dottrina, que trae la esta promessa doctrina di Dio, y la l'alleanza di promesa Dio, de Dios, la alianza de Dios, essere eletti da Dio. el ser elegidos por Dios. Il cristianesimo El cristianismo non è no es un'etica sola. una ética Sì, solamente. davvero, Sí, ha dei es principi verdad, morali, tiene principios morales, ma non sei cristiano pero no soltanto se es cristiano solamente con una visione di con etica una visión ética. e di più. Es más, Il cristianesimo el cristianismo non è una elite no es una élite di gente de scelta per la personas verità, elegidas por la verdad y para la questo verdad. senso elitario che poi Este sentido elitista va que avanti nella después Chiesa, no? Per se esempio, desarrolla en io la sono di iglesia. quale istituzione, Por ejemplo, yo io appartengo a pertenezco a questo esta movimento che è meglio del institución, yo tuo, soy che questo de che este l'altro. movimiento que es mejor que el tuyo, Un esto, lo senso otro. elitario. Eso es un sentido elitista. No, il cristianesimo No, non è no, questo. el cristianismo no es esto. Il cristianesimo è El appartenenza a un cristianismo popolo, es pertenecer a un popolo scelto a da un Dio pueblo elegido por Dios gratuitamente. gratuitamente. Se noi non abbiamo Si nosotros questa no coscienza tenemos esta di conciencia appartenenza de a un pertenencia popolo, a un pueblo,
saremmo cristiani ideologici, seríamos cristianos ideológicos, con una doctrina piccolina di affermazione di pequeña, verità, una afirmación de con un'etica, verdades, con una morale, con una ética, con una moral, está bien. o con un'elite, O se con ci una sentiamo élite, si nos parte di sentimos un gruppo parte de un scelto da grupo Dio, i elegido cristiani, gli altri por andranno Dios, los all'inferno, cristianos, los otros irán al o se si infierno, salvano è per la y si se misericordia salvan di Dio, es ma por la sono misericordia de descartati, Dios, pero están descartados. e così via. Y así, Se noi si non nosotros abbiamo no una tenemos coscienza di una appartenenza a conciencia un de popolo, pertenencia a un pueblo, noi non siamo dei veri nosotros cristiani. no somos realmente cristianos. Per questo Paolo Por eso Pablo spiega Gesù explica a dall'inizio Jesús desde el inicio, dall'appartenenza a un desde la popolo. pertenencia a un pueblo. E tante volte, Y tantas veces crediamo nosotros creemos queste parzialità que siano estas dogmatiche, parcialidades morali o elitarie, no? son éticas, morales senso o dell'élite elitistas. El sentido de quello la che élite ci fa tanto es male. aquello que nos hace tanto mal. Perdiamo Y perdemos quel senso di aquel appartenenza al sentido santo de popolo pertenencia al santo pueblo fiel de Dios, che Dio ha eletto in que Abramo Dios ha elegido en e ha Abraham promesso y le ha prometido la grande promessa a la Gesù. grande promesa que es Jesús, Lo ha fatto andare y con lo ha hecho speranza andar e con ha fatto alleanza esperanza con lui. y ha hecho alianza con él. Coscienza di popolo. Conciencia de pueblo. A me colpisce A sempre mí me toca siempre, me quello golpea del aquello Deuteronomio. del Deuteronomio. Credo sia il capitolo Creo 26, que es el capítulo 26, si no me equivoco, quando dice cuando dice, una volta all'anno tu una vez por año tú andrai a presentare irás a le presentar offerte al las Signore, le ofrendas primizie. al Señor, las primicias, E quando tuo figlio ti y cuando domanderà, tu hijo ma te papà, preguntará, perché fai papá, questo? ¿por qué haces esto? Non devi dirle perché No Dio l'ha debes mandato, no. decirlo porque Dios lo ha Noi eravamo mandado. un popolo, Le dirás, nosotros noi éramos eravamo un così, pueblo, il nosotros Signore ci éramos ha así, liberato. el Señor nos ha liberado. Contare la storia, Le contará la come ha historia fatto Paolo. como ha hecho Pablo aquí. Trasmettere la Transmitir storia della nostra la salvezza. historia de nuestra salvación. Signore, El Señor, nello stesso Deuteronomio en el consiglia, mismo Deuteronomio, quando aconseja, tu arriverai cuando tú llegues alla terra a la tierra che tu non hai conquistato, que tú no has l'ho conquistado, conquistato io, la he conquistado yo, e mangerai dei frutti y che tu comerás non hai los frutos que tú no has plantado, piantato, e abiterai y habitarás le case las casas che tu non hai que edificato. tú no has edificado. Nel momento di dare l'offerta, En el momento de dar la recita ofrenda, il repite famoso credo deuteronomico. el famoso Mio credo padre era del un arameo Deuteronomio. errante. Mi padre era un arameo errante. Salimos de 400 anni, poi Egipto, il Signore lo estuvimos liberò, 400 años, después el Canta la Señor lo storia, liberó. Canta la historia, la del memoria del pueblo, la memoria la memoria de un pueblo, di essere popolo. de ser pueblo. Questa storia Esta historia del pueblo de Dios hasta llegar a Jesucristo santi peccatori, ha tenido e tanta gente santos y comune, pecadores buona, y tanta con le gente virtù e común, peccati. mujeres con virtudes, La con famosa pecados, folla la famosa seguiva Gesù, multitud que seguía a che Jesús, aveva il fiuto que di tenía appartenenza a un popolo. aquel sentido, aquel olfato de pertenencia a un sedicente pueblo cristiano che non abbia questo y fiuto non è un vero cristiano. aquel cristiano que no tenga este sentido, este un po' olfato, no es un verdadero cristiano. Particolare, Es un poco particular. se Se siente senza il justificado popolo. sin el pueblo. Appartenenza a un popolo. Pertenecer a Avere un pueblo, memoria del tener popolo. memoria del pueblo de Dios. Questo lo insegna Paolo, Esto nos lo Stefano, enseña Pablo, un'altra Esteban, volta Paolo, gli nuevamente apostoli. Pablo, los apóstoles. Il consiglio
dell'autore della lettera El agli Ebrei. consejo del autor de la carta a los Hebreos Ricordate i vostri dice: antenati, recuerden a vuestros coloro che antecesores, ci hanno preceduto aquellos que nos in precedieron questo cammino en di este salvezza. camino de salvación. Se qualcuno mi Si alguno domandasse me preguntase qual è per lei cuál es para usted la deviazione la desviación dei cristiani de los oggi e sempre, cristianos hoy y qual sarebbe siempre, per lei ¿cuál sería para la usted deviazione la più desviación pericolosa del más cristiano? peligrosa para un cristiano? Io direi Yo diría, senza sin dubitare la dudar, mancanza di la memoria, falta de memoria di appartenenza de a un popolo. pertenencia a un Quando pueblo. manca questo, Cuando falta esto, vengono i vienen los dogmatismi, dogmatismos, i los moralismi, moralismos, gli eticismi, los i eticismos, movimenti elitari, los movimientos manca il elitistas, popolo. pero falta el pueblo. Un popolo Un pueblo peccatore, pecador, siempre, tutti ne siamo, todos lo che somos, non sbaglia in genere, pero che ha il fiuto que no yerra di en essere general, popolo eletto, que tiene el olfato de ser el che pueblo cammina elegido dietro una y que promessa, camina detrás de una promesa e che ha fatto y un'alleanza que ha che hecho lui una alianza forse non que compie. tal vez no cumple, pero que sabe Chiedere al Signore pedir al Señor questa coscienza di esta popolo che la conciencia de Madonna pueblo que la tan Virgen bellamente ha tan cantato nel suo bellamente ha Magnificat, cantado en el Magnificat, che Zaccaria ha cantato que così Zacarías ha bellamente cantado esto nel bellamente suo Benedictus, en el Benedictus, cantici che preghiamo cánticos tutti i que giorni, oramos todos los mattina e días, sera, en la mañana y en la tarde. coscienza di popolo. Conciencia de Noi pueblo. siamo il santo Nosotros popolo somos fedele el santo pueblo fiel de Dios, che, come dice il Concilio que Vaticano como I, dice poi il el secondo, Concilio Vaticano I, después el segundo, nella sua totalità en su totalidad ha il frutto della fede tiene el sentido de la fe infalibile y es in questo infalible modo di en credere. este modo de creer.